Modimo ka wena. Empa le nna ke tswa lapeng lena la bongodi, o tla hopola hore ke qadile ke ngola koranta ka Sesotho e bitswa mo Afrika. Basotho ha ba ka ba tshehetsa koranta eno, e le mmuso, e le bahwebi. E ne tshehetswa ke batho ba e rekang ka dishelengnyana tsa bona, mme tjhelete ya ho reka koranta ha e thuse ho phela. Hobane ha ehlile ha ya etswa ka sepheo sa hore e etse hore koranta e phele, e entse fela hore motho a e balang a utlwe ka o senyehetse hodima yona, jwale a ska ba e fetola ntlwantlwaneng ha qeta lejwe ka Sesotho. Jwale mmuso bo Ntate Letjesa ke bana ba tseba, ke tsebe Ntate Letjesa lekala la hao la bophelo le ne le bapatsa ha kae koranteng eno hore ditaba di tsebahale, jwale e be le tjhelete e tletse bo phela e ye pele. Dikgwebo tsa Lesotho mona ha di ka ba tsaba le thasello ya ho bapatsa koranteng eno ho fihlela itshwella hlahla le batho. Kore o jwaya la ko re fela ene sa tshetse batho ba tshwana ho etsitse. Dikoranta tse fihlileng jwale di bua ka Senyesemane, ebile e se tsa Basotho. Mmuso wa Lesotho le dikgwebo tsa Basotho di ile tsa tshehetsa dikoranta tse. Tabeng e ntisa tabeng ya hore ho a bonahala hore Basotho ha ba rate seo e leng sa bona, ba rata sa batho ba bang. Ha re se re utlwile koranteng, re se re le seyalemoyeng, ke ile ka tseba, mme ke ntse ke tseba le hona jwale, hore bona bana ba ngolang ditaba ka Senyesemane, tsena tse rekwang di ba di tshehetswa ke mmuso le bahwebi ba Lesotho, ba nka ditaba tsa bona mo Afrika. Hobane mo Afrika ke yona e buang le Basotho, ditsietsi tsa bona le mathata a bona kaofela. Jwale bona ba di nka, ba di ngola ka sekgowa jwale, hobane Basotho ba rata ho bala moo ngotsweng ka sekgowa. Ebe ba utlwa ekare ditaba tsena se di hlaha mane dikoranteng tsa sekgowa ke ditaba ho feta ha di fihla mona. Nakong ya Ntate Matjhobane e Moholo, dikolong mona jwalo ka ha ngaka e qeta ho bua mona, ha e etsa mantswenyana a se makae. Re ne re rutwa history primary, seng high school. Ena o bua ka ya high school. Rona history ne re rutwa primary, re nyolwa le yana primary, re tla le yana sekolong se mahareng le se phahameng, jwale re fetele ka yana university. Pusong ya makgowa. Mona pusong ya Basotho ba tla o jwetsa ka mehla hore makgowa ana re etsa hampe tjena le tjena le tjena. Bona ba bolaya thuto ya history tu. Easy. Tloho tabeng ya dikereke, zo mopholoso. Dikereke tsa ba pholoswa ka baruti ba tsona le diphutheho tsa tsona, ke dikereke tse sa baleng Bebele ya Sesotho. Ke dikereke tse reng, hey, ke rata haholo ha ke bala ho King James, ke rata haholo ha ke bala ho International Version. Ena e balwa ke Moshweshwe ya Sesotho. Ha ba bale, mme ha o bua Sesotho o sebedisa mantswe a hlahang ka hara yana ka mona. Ba roha ka bo Makete bo Maseng. O tlala motho. Bala ele mantswe ya ka mona. Ba rata difela tsa sekgowa, ba rata dipina tsa sekgowa, ba bile ba shomela ka sekgowa o fumane e le monna Mosotho a tshwana le seke se tjena
a bua sekgowa jwale ho eme pela hae mona a buang Sesotho Phuthego ena le Basotho kaofela theo makatsang fela e tshwanang le o e bona ka kgotla ka mane Sakwane ke Mosotho Clereke ke Mosotho batho ba qosanang ke Basotho kaofela o bua sekgowa ka moo Sakwane o tshwanela tolokebe hore na ho ntse ho thwe jwale ha re le setjhaba se jwalo se sa rateng le puo ya rona o tla bona mme le bomme le bontate le moholwane wa ka hore o thata hore dintho tsena di etsahale re tshwanela re bue nnete e bohloko ya hore ho ne ho ntse ho balwa dikoranta tsa Sesotho le Sotho mona tse kgolo e le Lesedinyana le Moeletsi ka dilemo tse telele ya re ha o fihla nako ya Qomatsi Ntate Matjhoba jwale ho fumaneha hore Basotho ba bala Lesedinyana haholo ke tabe tshwanang hore o e tshware eno ausi o ngolang Basotho ba bala Lesedinyana haholo le ba fa ditaba jwale Lesedinyana ha le ngole ka tsela e ratwang ke mobusi wa ka nako e ho ne ho ena le lefapha lekaleng la temo la diphatlalatso Agricultural Information Service le ile la sebediswa ho rekisa di-transistor radio tse cheap tjena le nna ne ke reke le mme tsa sebediswa hore batho ba fumane melaetsa ya mmuso ha melaetsa dinaheng tse tswetseng pele e tla ka dikoranta kapa di-radio tse bang a ke di-radio ka nako eno di se be ngata batho ba tshwanela ba reke dikoranta ba fumane melaetsa teng Morena le a bua ha ana etsa pitso e ne hweletswa ka Radio Lesotho e ne sa hweletswe ka Moeletsi le Lesedinyana jwale ne ba taba hore ha o sa utlwa hore pitso e tla ba teng ha eno jwale o sa bona o tlamehile ho ya ha ile teng na o mamela eng hobane mmuso ko ona o fane ka di-radio tse cheap hore motho e mong le mong a utlwe mona sona mme ha o le jwale e tla ke be o le Congress e tla ke be o le communist e tla ke be o kgahlanong le mmuso mme o so tseba hore na o tla hlaelwa ke dintho tsa mofuta ofeng koranta ho feta buka e thusa haholo ho bokella ditaba tsa letsatsi le letsatsi tseo ba ngolang buka ba seng ba ya koranteng ba fihla ba ngola hore o ka letsatsi le itseng koranta e re tjena koranta e re tjena koranta e re tjena ba kenang dikolo koranta e ba thusa haholo ha re kgutleleng morao ha mmuso o ba ke gona re mmuso mo ga setjhaba ha re kgutleleng morao e mong le mong ka hara ntlo ya hae a reke buka ya Matjhobane a balle bana ba hae history a rute bana ba hae history na history e ke rutang haholo ke ya Bebele jwale bana bana ba tle ba tsebe ho tseba bohlokwa ba history ka hara lelapa la bo bona ha re qotseng dipolelo tsa bo Matjhobane ha re bua Basotho ha ba etsa dipolelo tsa bona tsa bohlokwa tse kgolo ba qotsa bo Winston Churchill ba qotsa bo Trump ba qotsa bo mang ha ba qotse bo Matjhobane ha ba qotse bo Sekese ha ba qotse batho bano ba ha bo bona motho a qotswana Lesotho mona ke moshweshwe fela le teng polelo fela ya hore o ka nketsa nga ya he motse e sa go ka tshaba se boi fela se ya le wa